laban mo gini ha. Sige daw ganin pare yan. Na. Muso ba? Hilot ng tanong. Kapag kang hilot. Bantay way dulog ni ron mga hilot ha. Dulog ni yung manilok ha. Hilot ha. Atay ito. Tanong padulgot. Kapoy ron kayo ni paghilot yun. Nakit ini kamot ani. Ano na po? Mahal kayo ni bayad yun. Masahe ko ni God, no? Yahay kayo. Ihaplas sa gulog kahoy ba? Yam-yam. Yaman ni. Para ni maayo ni pasawag ni. Di nung sakit ni likod ani. Youtube. Tarong kayo. Ako kinigbayad ro. Bayad na eh. Nakit ng lawas naman eh. Tugan ko ini. Tay, ani. Bana ni kay mat o. Pani lagay taplog datog lagay. Oh yan. Hello, punta. Ito ni eh. Uy. Ito na. Loob ni ko ani lagay. Magilap. Adog dili ani. Ana? Sakit. Sakit kayo? Ne? Ni sakit?